Tóile Nur Kamal báiyor lói 360 zibá asé íbar lói beggúne bídiyo banai, aññí no banai. Tóile ekkán hotá íbar hotáttu faa zadde, íbaye 3 minitte bídiyor mazé mani dóñk didi hotá hoódde yá. Aññí añár bídiyo zodi ki tuáñra upload diyó de óile mani tuáñralla ain lain loibó, copyright aibó, ikká uikká aññí in goijjúm en hoiyé. Tar done hoódde Islam dórmor mazé mani ki dóñk nái hoiyó de no, tuñí yó de dóñk dór. Toi dehá zadde fottí ekkán bídiyor mazé íba dóñk diyé, ocubida nái. Tóile ekkán hotá uán uá. Toi tuñí ekkán hotá hoiyó de yá misá hotá hoiyó de hotágan dóri diyé de. Hóde aññí hóde einlla bídiyo tulí baade hóde 1 gónta baade hóde Bangladecór mazé ki goijjé? Einlla hotá hoódde inor cómadan gorédde yíanolla aññí thani féilli de. En hoór. Toi tuñí yín gorédde hoói nofaró. Tuñí zehón yín gorédde maincé zone tuáñrar hóbor hoiyé, tuñí zehón cenelor mazé faiyó, ulama keram ókkolólla einlla einlla, Ruhél Kántarálla einlla einlla, einlla einlla zehón faiyó, tuñí bídiyo yían thani félaiyó de. Buijjó niya? Te hás gorí tuáñr ekkán aññí hotá hoóidde ki hoói faró né? Tuñí loi ulama keram loiyóre, tuñí loi honó fúañ noóiba zibonottu, ói nofaribá yó. Yalótti zodi ke kiyamot aiyé fán zodi hé tuñí cectha gorór hoódde óile, tuñí uggúa bála alemor loiyóre ki ói nofaribá, fúañ ói nofaribá yó, ítarar loi aiyó gorí nofaribá, kiyólla hoilé, ítara cíki félaiyé, ehón oinno maincóre cíkadde. Islam dórmo manoiya ókkol zará asé beggún, ítarattú cíki cíkiyóre dórmo falon gorédde. Tóile tuñí óila de, tuñí mone goró tuñí giya hófan, uggúa zibá néki, tuñí zibár nam dóijjo íbaye hoódde, Bormí selom zará foijjé ítara Allar nam adá kelasóttu losi sair kelasóttu nofa, abar fañs kelasóttu losi 10 kelasóttu nofa, abar 10 kelasóttu zaiyóre kolócot zaiyóre yó nofa. Ítara honó zanibó né? Tóone mone goró enti ancto kelas foriyóre mani hañsar bilottú Malaysia gíla goi de, Bangladec accíla enti Malaysia gíla goi de. Toi tuñí honó Islami dórmor babote honó tuñí cíkka né, foijjó né, noforór. Tuñí YouTube search gorór, mani Google search gorór, ekká uikkáttú mani kessú éilla goríyoré íba faijjó diya, íba faródde, íba hoi faródde. Yárbaade zaiyóre tuñí mone goró Malaysiar mazé giyói saiyó, sáista zagat giyói saiyó, sáista ói giyói goi, tuñí cenelor mazé, hás gorí cenelor mazé cempeng ói giyói goi de. Tuáñre manúice sapót goijjé de, añára sapót goijjí de hólla. Toi ze sapót goijjé, íinoré tuñí lati maille, íinoré zodi ke abar gíne goille ham óibo né? Raza banaiyé de pabilike, pabilikoré zodi he tuñí zodi he ki goródde óile, abar pabilik dei no faródde óile, pabilikoré zodi he tuñí duk doódde óile, e pabilike tuáñre ki goittó fare? Zirút loi zai fare. Ziíne tuáñre tuille, íine tuáñre zirút lamai féli fare. Deikkó né, Bangladecór mazé 17 bosór foijjonto ektána mani ki ador goitté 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 tulí ekkuare India far gorái diyé. Hone goijjé dé? Pabilike goijjé dé. Te ótolla bóli tuñí óila de pabilikor mora rakóiya, mora raká foredde. Toi tuñí mone goró Ruhél Kánoré ikká uikká hoilé yían zikká ówa foré ikká ói giyói. Kiyá? Ze hóliba, ze hoor haçe íba hoor sílai zane. Toi hoor haçe de íba hoor sílai zanibó yó. Íin cómadan ói zargói. Mojilís zibá goijjé íba iínolla goijjé dé noó. Mojilís zibá goijjé íba goijjé dé giyalla bóliyoré, kiyólla noóile zedún néki tuáñra hoó zoutuk, zuwa kéla, buijjó né? Endilla tal bazana, biyá cádir mazé gan gaira. Ei íin bondó goríbolla hoiyóre, zaga bo zagar mazé uggúa komiti bañdí dibou hoiyóre, mani bála hamor hókum gorá, bura hamottú ruká gorá, iínolla ekkán ham goríbou hoiyé, nizor decór mazé zai faribólla, éilla ham goríbou hoiyé. Hotá iínor cómbonde alosona goijjé dé. Toi aziya thanathaní goríyoré Ruhél Kánolla ikká goijjé dé, uikká goijjé dé hoi hoi, Ruhél Kánoré honó uggúa ulamaye edin gail diyé né yían sabut do. Honókiye mani cúde tuñí ezzonor hoóidde noó, Ruhél Kánoré honókiye edin gail diyé né. Yárbaade zaiyóre ítararé din néki fuain hozone giya gaiyé, gaiyóre mani ki sufar gadá sadá hoiyé, yían ikká hoiyé dé. Toi yárbaade zaiyóre ziín néki Islam dórmor biruddé zaiba, íinolla ekcon loibán hoiyé dé. Toi Islam dórmolla biruddé zailé tuñí noloibá, tuáñttú lowa foribó. Tóile ehón Islam dórmottú aró tuáñttú ganor muhábbot bicí ói giyói. Buijjó né? Ettór guná no de yían tuñí hoi faribá néki? Allataala háram goijjé dé cícoré tuñí hálal hoi faribá néki? Íin fotowa loiyó. Buijjó niya? Hás goríyoré aññí hotá yían bicí hoitó nosaidde, tuñí añár bái óiyo. Hontú bái óiyo dé, tuñí tuáñr egena, tuáñr dadar guccí táile dadar guccíttú fusár loi saiyó. Toi baade buzí faribá, deeply, tuáñr éilla sañsato báiyain, zeçato báiyain, éilla téilla táile íinottú fusár loi faribá. Aññí tuáñre gail didde noó, Islam dórmor ín tirailé mottor nizor báiyor uddú mani ki gorí féla foré, alok ói zagói foré. Kiyá? Ekzon Islam dórmo tó bicí fosón goré, ar ekzon nogorér dé óile. Toi éilla óile mani ki, éilla itihas bicí asé. Aññí toratori gorí hotá iín hoói félaidde kiyólla bídiyo baiththá óibou, baade sóoçor mazé buzí zoggói. Toi éilla lawa. Toi acá gorídde mani ki, tuñí mori nozaibágoi. Ekká gorí ekkán mesej dile mottor ói zargói, diloré ekká gorí sáf gorí felibálla cectha goríba. Buijjó niya? Assalamu alaikum wa rahmatullah.